Loh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc, hnoi jiex daaih mbuo aengx maaih taux mbuo nyei zunh doz nyei waac. Mbuo yietc zungv zungv nduov souv jiez sin dangh fai? Mbuo zueiz lauh aqv. Please stand up and stretch yourself, okay? Corng dangh mbuo nyei sin oc. Jiez sin dangh oc, mbuo zueiz lauh aqv. Nziex dangh nduov yie zunh doz jienv mingh nor, meih mbuo daux gaux ndaangc aqv nyei wuov oc. Yie nor haaix nor, laengz zingh oc, supv zueiz njiec duqv oc. Naaiv taux mbuo Ging-Sou nyei waac mbuo tov longc norm ziangh hoc muangx dangh mbuo Ging-Sou nyei waac liuz wuov, mbuo nyei phone oc, tov mbuo nyei phone oc, tov bungx faix mingh oc. Mv dungx nyauv zuqc ganh dauh oc. Mbuo gorngv waac fai dangh mbuo zoux baac leiz-baaix daaih gorngv oc, mbuo longc norm qangx fungx bun Tin-Hungh, yaac fungx bun, tov fungx bun yie, norm ziangh hoc bun yie haih duqv gorngv Tin-Hungh nyei waac, yie mbenc daaih nyei waac, mengh tongx daapc nyei bun meih mbuo bieqc hnyouv. Se gorngv meih mbuo, se gorngv mbuo nyauv zuqc ninh nor, ninh wuov gorngv mv nangc tongx daapc nyei wuov hnangv nor, tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Laengz zingh Saan. Tin-Hungh ceix fuqv bun Saan. Hnangv naaic mbuo nyei Ging-Sou nyei waac ih hnoi, nduov mbuo benx mbuo nyei hoc-dauh gorngv taux jiu-baang zunh mbuox nyei sic, the proclamation of the church. Jiu-baang zunh mbuox nyei sic se dongh mbuo zoux nyei jauv aqv. Mbuo maaih nyei nyungc-nyungc yiem mbuo sienx daaih fai mbuo oix zuqc zoux nyei jauv. Jiu-baang gorngv, jiu-baang zunh mbuox. Naaiv se maiv zeiz gorngv dangh gorngv wuov mbuo benx cuotv guoqv zunh hnangv, mv baac mbuo yiem mbuo nyei laangz zaangc mbuo yaac zuqc zunh, yiem biauv mbuo yaac zuqc zunh, yiem naaiv leiz-baaix dorngh mbuo yaac zuqc zunh. Yiem naaiv leiz-baaix dorngh meih mbuo muangx, mbuo daaih zoux leiz-baaix mbuo muangx, mbuo zipv, naaiv se benx mbuo zunh. Maaih dauh zunh maaih deix muangx, benx mbuo zunh bun Tin-Hungh, zunh bun baamh mienh hiuv duqv Tin-Hungh hlo jiex maanc muotc yiem naaiv norm hnoi fai yiem naaiv baamh gen. Ging-Sou nyei, doqc Ging-Sou nyei zaang caux yiemc wuov yiem naaiv Gong-Zoh Sou da'nyeic zaang, liuz da'yietv taux 24 yiemc wuov. Da'yietv yiemc taux 24 yiemc, Gong-Zoh da'nyeic zaang. Scripture reading, Acts 2:1 to 24, chapter 2, verse 1 to 24. So yie doqc Ging-Sou ndaauv deix nyei, mv baac mbuo nduov, yie mbuox ndaangc meih mbuo mi'aqv oc, oix zuqc nduov jiez sin dangh liuz mbuo maiv haih ndoqv m'nqorngv oc, maiv haih daux gaux nyei wuov. Naaic yie doqc Ging-Sou ndaauv meih mbuo tengx jienv oc. Naaiv mbuo Ging-Sou waac mbuo doqc yiem naaiv mbuo mienh nyei sou se gorngv taux Singx Lingh njiec. Yiem da'yietv yiemc wuov, jiex Bentekotv zipv wuov hnoi taux, ninh mbuo yietc zungv gapv zunv yiem norm dorngx. Da'nyeic, liemh zeih yiem lungh maaih qiex mbui hnangv borngz domh nziaaux nor, mbui buangv ninh mbuo zueiz wuov norm biauv. Da'faam, ninh mbuo buatc hinc cuotv daaih hnangv douz-mbietc nor, nzaanx njiec taux ninh mbuo dauh dauh mienh. Da'feix, mouz dauh duqv Singx Lingh buangv hnyouv ziouc jiez gorn gorngv cuotv ganh nyungc waac daaih, ei Singx Lingh dorh ninh mbuo gorngv. Da'hmz, wuov zanc maaih lungh ndiev norm-norm guoqv gan longx Tin-Hungh nyei Yiutai Mienh daaih nitv, daaih hitv Ye^lu^saa^lem Zingh. Da'luoqc, ninh mbuo haiz naaiv deix qiex mbui mienh camv ziouc gapv zunv daaih. Ninh mbuo hnamv maiv mengh baeqc, weic zuqc gorqv-mienh haiz wuov deix mienh gorngv gorqv-mienh nyei hnyangx-bung waac. Da'cietv, zuangx mienh hnamv maiv mengh baeqc yaac mbuoqc horngh haic, ziouc naaic gaax, Aav, gorngv jienv waac naaiv deix yietc zungv mienh maiv zeiz Gaa^li^li Mienh fai? Da'betv, ninh mbuo hnangv haaix nor haih gorngv yie mbuo hnyangx-bung waac ni? Da'juov, yie mbuo se Baan^tie Mienh, Maa^ndie Mienh, Mi^ndie Mienh, E^laam Mienh caux Me^so^po^tie^mie Deic-Bung daaih nyei mienh, Yiem Yu^ndie, Kapv^baa^ndo^sie, Bon^tatv, Esie, 10, Faa^li^gie caux Pam^fi^lie Saengv daaih nyei mienh, yiem I^yipv Deic-Bung caux Li^mbie Guoqv, nitv Sai^lin Mungv wuov deix dorngx daaih nyei mienh, yaac maaih Lomaa Zingh daaih nyei kaeqv mienh. Liemh Yiutai Mienh aengx caux gan Yiutai Mienh sienx Tin-Hungh longx nyei Janx. 11, maaih deix yiem Kilietv Kuaaiv-Nzou daaih, caux yiem Aa^laa^mbie Deic-Bung, daaih nyei mienh. Yie mbuo gorqv-mienh haiz ninh mbuo gorngv cuotv gorqv-mienh nyei hnyangx-bung waac, ceng Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic. 12, ninh mbuo mbuoqc horngh haic, hnamv maiv tong. Laanh naaic laanh, Ei, naaiv zoux haaix nyungc laeh? 13, mv baac maaih deix jatv jienv gorngv, Aav, naaiv deix mienh diuv nquin hnangv. 14 yiemc, Bide gorngv mengh naaiv deix sic. 14 yiemc, Bide caux jienv wuov deix 11 dauh gong-zoh ziouc souv jiez daaih longc qiex hlo nyei gorngv mbuox zuangx mienh, Yiutai Mienh nyei zuangx gorx-youz caux yiem Ye^lu^saa^lem Zingh nyei zuangx mienh aah! Meih mbuo baeng normh muangx longx oc. Yie oix gorngv mengh naaiv deix sic. 15, meih mbuo laaic naaiv deix mienh hopv diuv nquin, mv baac maiv zeiz. Ih zanc lungh domh ndorm hnangv. 16, naaiv deix sic cuotv daaih ei jienv douc waac mienh, Yo^en, gorngv nyei waac. Ninh gorngv, 17, Tin-Hungh gorngv, Nqa'haav laai nyei hnoi yie oix dox yie nyei Singx Lingh ceix bun maanc mienh. Meih mbuo nyei dorn, meih mbuo nyei sieqv oix tengx yie douc waac. Meih mbuo nyei mienh lunx mienh oix buatc hinc yaangh nyei sic. Meih mbuo nyei mienh gox mienh oix mbeix mbeix. 18, yiem wuov deix hnoi-nyieqc yaac oix dox yie nyei, yiem wuov deix hnoi-nyieqc yie yaac oix dox yie nyei ndortv waac, yie nyei Singx Lingh ceix bun ninh, yie nyei m'sieqv, yie nyei m'jangc bou, m'sieqv bou, ninh mbuo ziouc tengx yie douc waac. 19, yiem gu'nguaaic lungh yie oix zoux cuotv mbuoqc horngh nyei sic. Yiem ga'ndiev ndau yie oix zoux cuotv jangx-hoc, maaih nziaamv, maaih douz, maaih da'siou don. 20, Ziouv longc jienv jiex nyei hnoi, domh hnoi maiv gaengh taux, mba'hnoi oix jieqv mingh, hlaax yaac oix siqv mingh hnangv nziaamv nor. 21, wuov zanc haaix dauh heuc Ziouv nyei mbuox, wuov dauh ziouc duqv njoux. 22, I^saa^laa^en gorx-youz aah! Muangx yie gorngv nyei waac oc. Naa^saa^letv Mungv nyei Yesu, Tin-Hungh bun yiem meih mbuo naaiv zoux cuotv mbuoqc horngh nyei, mbuoqc horngh sic, zoux cuotv mbuoqc horngh sic, hnamv maiv mengh baeqc nyei sic, zoux cuotv mbuoqc horngh hnamv maiv baeqc nyei sic, yaac zoux jangx-hoc bun meih mbuo hiuv dingc, zoux jangx-hoc bun meih mbuo hiuv dingc ninh se yiem Tin-Hungh daaih. 23, Tin-Hungh heuc, Tin-Hungh ei ninh ganh nyei za'eix jaa-ndaangc dingc ziangx bun Yesu zuqc zorqv jiu bun meih mbuo. Meih mbuo yaac bun orqv mienh zorqv ninh ding jienv ziepc nzaangc jaax daix daic, daix ninh. 24, mv baac Tin-Hungh bun ninh aengx nangh daaih, biaux ndutv haih daic nyei kouv naanc, weic zuqc haih daic nyei qaqv gunv maiv jienv ninh. Mbuo daux gaux. Mbuo zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aah, dorh jienv yie mbuo ih hnoi ceng meih Ziouv Tin-Hungh oc, baaix meih Ziouv Tin-Hungh, Ziouv hlang hlo jiex maanc muotc nyei Ziouv. Ziouv yiem tin-dorngh muangx haiz yie mbuo ceng Ziouv ih hnoi. Yie mbuo yiem naaiv norm dorngx ceng baaix Ziouv Tin-Hungh, yaac yie zunh Ziouv nyei doz yiem naaiv norm dorngx, yiem norm ziangh hoc tov Ziouv Singx Lingh dorh yie, bun yie haih gorngv duqv waac mbiaangc, bun yie haih gorngv duqv mengh baeqc mbiaangx yaangh, bun ganh dauh muangx duqv bieqc hnyouv. Tov Singx Lingh dorh jauv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Naaiv ninh gorngv taux oc, mbuo introduction, mbuo maaih biei nyungc oc, mbuo maaih buo diuc jauv oc, maaih i diuc jauv gorngv taux bun mbuo duqv hiuv, maaih i diuc hnangv, maiv biei buo diuc. Oc, bun mbuo duqv hiuv taux gorngv nduov zunh mbuox nyei sic se hnangv haaix nor. Zunh mbuox nyei sic mbuo jiu-baang mienh oc, dongh naaiv aqv. Oc, ndau wuov mbuo buatc Ging-Sou gorngv Singx Lingh njiec wuov zanc hnoi oc, Yesu nyei sai-gorx mbuo gapv zunv yiem norm, yiem qongx biauv, Singx Lingh njiec hnangv nziaaux nor mbui, njiec daaih taux norm biauv zungv forv jienv nyei, mv baac ninh mbuo haiz mv deix qiex mbui, ziouc Singx Lingh njiec daaih yiem dauh dauh mienh nyei hnyouv, zungv hnangv bun nzaanx mingh yiem dauh dauh mienh nyei hnyouv zipv duqv Singx Lingh. Hnangv nor bun mbuo ih zanc naaiv mbuo bun cing gorngv Singx Lingh yiem yie, Singx Lingh yiem meih. Meih maaih Singx Lingh nyei, yie yaac maaih Singx Lingh nyei, ninh yaac maaih Singx Lingh nyei. Mv zeiz kungx dongh nduqc dauh sienx Tin-Hungh longx wuov dauh maaih Singx Lingh hnangv. Mv baac mbuo yietc zungv oix zuqc maaih Singx Lingh yiem mbuo hnyouv. Dongh naaiv dauh Singx Lingh aqv, Tin-Hungh dox Singx Lingh njiec. Tin-Hungh dox ninh nyei Singx Lingh njiec bun mbuo. Ninh laengz jienv gorngv, maaih norm hnoi oc, yie oix dox yie nyei Singx Lingh njiec bun taux yie nyei dorn nyei sieqv. Mbuo nyei dorn sieqv oc, mienh lunx mienh fai mienh gox mienh, oix tengx ninh zunh doz, oix tengx ninh zunh ninh nyei kuv fienx, oix tengx ninh gorngv ninh nyei waac, douc ninh nyei waac. Mienh gox mienh oix mbeix mbeix. Zeiz nyei oc, mbuo ih zanc mbuo horpc zuqc maaih deix mbeix mbeix nyei, mv baac mbuo mv gamh nziex. Mbeix mbeix naaiv Ging-Sou yaac gorngv jienv, gorngv meih mbeix mbeix nor, mbeix kuv nyei mbeix, longx nyei mbeix nor, meih oix zuqc mv duqv gamh nziex. Mbeix mv benx nyei mbeix meih yaac zuqc mv duqv gamh nziex. Ging-Sou yaac gorngv mbeix mbeix. Wuov zanc hnoi, wuov Mose ninh bueix njormh mingh longx nyei, ninh yaac mbeix mbeix. Maaih camv dauh nyei oc, loz-hnoi nyei mienh gox mbeix mbeix. Naaiv Ging-Sou gorngv taux mbuo mienh gox mienh oix zuqc mbeix mbeix. Se yiem naaiv norm baamh gen naaiv mbuo maaih mbeix mbeix nyei jauv, mbuo yaac bungx hnyouv Tin-Hungh. Setv mueiz deix Ging-Sou nyei waac setv mueiz ninh gorngv Tin-Hungh bun nangh daaix, Yesu nangh daaix hingh jiex daic nyei qaqv. Yie mbuo ih hnoi mbuo bieqc hnyouv Yesu hingh jiex daic nyei qaqv, yietc liuz maiv daic mbuo sienx Yesu nyei mienh. Naaiv mbuo daic se daic norm sin-sei hnangv, mbuo nyei lingh wuonh maiv daic. Eix leiz beiv taux gorngv hnangv nor, bun mbuo bieqc hnyouv oc. Mbuo daic nyei mv baac daic norm mbuo sin-sei hnangv. Mbuo nyei lingh wuonh paan-nangh mi'aqv. Naaiv bun cing gorngv Yesu buo hnoi paan-nangh mi'aqv, mbuo yaac oix zuqc paan-nangh hnangv nor. Mv deix Ging-Sou nyei waac gorngv taux Singx Lingh njiec jauv, gorngv taux Yesu paan-nangh nyei jauv, gorngv taux mbuo mienh gox mienh, mbeix mbeix fai mienh lunx mienh oix tengx douc ninh nyei waac nyei jauv. Deix Ging-Sou nyei waac se yiem naaiv gorngv taux zunh nyei jauv, yiem naaiv gauh camv jiex. Da'yietv nyungc oc, maaih zunh nyei jauv gorngv weic haaix diuc oix zuqc zunh, why program, weic haaix diuc mbuo zuqc zunh oc, se weic zuqc Ging-Sou mbuox yie mbuo, Tin-Hungh mbuox yie mbuo sienx liuz Yesu oix zuqc zunh ninh nyei kuv fienx, mv dungx gem jienv, mv dungx muangh ninh nyei kuv fienx, maiv dungx nyaiv oc, oix zuqc cuotv qangx nyei zunh ninh nyei kuv fienx bun ganh dauh hiuv, bun ganh dauh bieqc hnyouv taux sienx Tin-Hungh nyei jauv, sienx Yesu nyei jauv dongh hnangv haaix nor duqv longx. Mv baac ih hnoi yie mbuo zunh, ih zanc yie zunh mbuox meih mbuo, dieh hnoi meih mbuo zunh mbuox ganh dauh gorngv Tin-Hungh mbuox yie mbuo oix zuqc zunh nyei kuv fienx, yie mbuo yiem jiu-baang zunh cuotv. Ei oc, weic zuqc Ziouv nyei oix, because of divine will. Ninh gorngv weic zuqc Tin-Hungh nyei oix oc, weic zuqc zienh nyei oix, se gorngv taux weic zuqc Ziouv nyei oix. Yiem Gong-Zoh wuov oc, da'faam, da'nyeic zaang 16 yiemc taux 21 yiemc jangx mbuo doqc wuov. Naaiv deix sic cuotv ei jienv douc waac mienh, Yo^en, gorngv nyei waac oc. Ninh gorngv oc, Tin-Hungh gorngv, Nqa'haav laai nyei hnoi yie oix dox yie nyei Singx Lingh ceix bun maanc mienh. Meih mbuo nyei dorn, meih mbuo nyei sieqv oix tengx yie douc waac. Meih mbuo nyei mienh lunx mienh oix buatc hinc yaangh nyei sic. Meih mbuo nyei mienh gox mienh oix mbeix mbeix. Yiem wuov deix hnoi-nyieqc yie oix dox yie nyei Singx Lingh njiec ceix bun yie nyei m'jangc bou m'sieqv bou. Ninh mbuo ziouc tengx yie douc waac. Yiem gu'nguaaic lungh yie oix zoux cuotv mbuoqc horngh nyei sic, Yiem ga'ndiev ndau yie oix zoux cuotv jangx-hoc, maaih nziaamv, maaih douz, maaih da'siou-don. Ziouv longc jienv jiex nyei hnoi maiv gaengh taux. Mba'hnoi jieqv oix jieqv mingh, hlaax yaac oix siqv mingh hnangv nziaamv nor. Wuov zanc haaix dauh heuc Ziouv nyei mbuox, wuov dauh ziouc duqv njoux aqv. Mbuo heuc Ziouv nyei mbuox, mv gunv maaih deix sic cuotv, maaih deix jangx-hoc cuotv, mv baac mbuo heuc Ziouv nyei mbuox, mbuo heuc Yesu nyei mbuox, Yesu, Yesu daaih oc, Yesu, yie buatc Yesu, mbuo ziouc duqv njoux aqv. Hnangv naaic mv gamh nziex. Maaih jangx-hoc cuotv longc jienv jiex nyei hnoi norm hnoi, longc jienv jiex nyei hnoi, taux yie mbuo setv mueiz nyei hnoi wuov, yie mbuo cuotv naaiv baamh gen naaiv oc, nyei hnoi wuov, longc jienv jiex nyei hnoi dongh naaic. Ih zanc yie mv gaengh duqv cuotv naaiv baamh gen, yie corc yiem jienv naaiv baamh gen nyei, yie corc maaih maengc nyei, yie yiem naaiv baamh gen. Mv baac yie mv maaih maengc nor, yie mv maaih qiex nor, yie cuotv naaiv baamh gen, yie bieqc yiemh gen, yie nzuonx tin-dorngh, yie bieqc yiemh gen aqv. Hnangv naaic longc jienv jiex nyei hnoi dongh naaiv. Maaih jangx-hoc cuotv, gorngv baamh mienh mv hiuv duqv mbuo sienx Tin-Hungh oc, se maaih haaix nyungc eix leiz, mv baac nyungc-nyungc Tin-Hungh haih zoux duqv cuotv nyei. Baamh mienh mv hiuv, maiv gaengh sienx mienh mbuo mv hiuv, mv bieqc hnyouv, mv baac mbuo oix zuqc mbuox ninh mbuo, weic zuqc Ging-Sou gorngv, yie nyei hoc dauh gorngv zunh mbuox nyei sic oc, jiu-baang zunh mbuox nyei sic hnangv naaiv. Mbuo oix zuqc muangx longx naaiv oc. Maaih jangx-hoc cuotv yiem gu'nguaaic lungh, maaih jangx-hoc cuotv yiem ga'ndiev ndau, maaih jangx-hoc cuotv, maaih ziex nyungc sic cuotv daaih bun mbuo hiuv gorngv Yesu, Tin-Hungh daaih nyei ziangh hoc, zoux ziux goux mbuo, dorh mbuo hnangv nor. Yiem B oc, weic zuqc cing-nzengc nyei Singx Lingh daaih, because of Holy Spirit coming. Mbuo buatc Singx Lingh zoux i nyungc gong hnangv naaic. Singx Lingh daaih naaic hnangv nor, Singx Lingh daaih ninh zoux i nyungc gong oc, bun mbuo buatc taux naaiv gong haaix nyungc gong. Singx Lingh zoux nyei gong hnangv nor, ninh longc buoz zoux fai, nanv jienv nzuqc goix ndiangx fai, hauv fai, ninh zoux nyei gong, ninh zoux nyei gong, njuov caeng zouv lai nyanc fai, zouv hnaangx nyanc fai, mv zeiz hnangv nor. Mv baac Singx Lingh zoux nyei gong yiem mbuo nyei hnyouv. Da'yietv nyungc mbuo buatc Singx Lingh dorh, Singx Lingh daaih yiem dauh dauh mienh nyei hnyouv zoux gong, yaac zoux gong, yaac zoux zorng-zengx. Yie mbuo buatc Singx Lingh daaih nyei ziangh hoc, Singx Lingh yiem nyei hnyouv, yie haih zoux norm zorng-zengx. Yiem yie mbuo nyei hnyouv bun yie mbuo haih zoux zorng-zengx gorngv Tin-Hungh nyei kuv fienx, bun yie haih zoux zorng-zengx gorngv yie maaih Singx Lingh yiem hnyouv oc, yie ziouc haih buatc gorngv yie sienx nyei jauv hnangv nor, yie oix zuqc mbuox nyei gorx-youz caux jienv sienx. Yie zuqc mbuox nyei gorx-youz mv dungx leih go Tin-Hungh oc, mv dungx, oix zuqc sienx Tin-Hungh gauh longx jiex maanc muonc, zuqc sienx Tin-Hungh gauh longx jiex dieh nyungc. Dieh nyungc mbuo sienx nyei, maaih mienh camv nyei sienx naaic, yiem norm baamh gen maaih camv nyungc buoqc zaangc, maaih camv nyungc sienx. Mv baac mv hnangv mbuo sienx Yesu. Mbuo sienx Yesu, mbuo sienx Tin-Hungh naaiv se ganh nyungc, ganh nyungc nyei eix leiz, yaac oix zuqc lengc jeiv nyei biaux cuotv nzengc mienv nyei jauv, biaux cuotv nzengc mbuo zaangc mienv nyei jauv, ganh ca'lengc lengc nyei, mv dungx jiu doic, maiv kuv jiu doic hnangv naaic. Mbuo maaih Singx Lingh nyei mienh zoux gong hnangv nor zoux zorng-zengx. Da'nyeic nyungc, buatc Singx Lingh haih siemv mienh nyei zuiz. Singx Lingh siemv mienh nyei zuiz se nduov, yie mbuo zoux haaix nyungc? Maaih ziangh hoc yie mbuo zoux camv nyungc nyei mv baac yie gorngv baamh mienh mv buatc yie oc, nyei njaaux doic mv buatc yie, nyei auv mv buatc yie, nyei nqox mv buatc yie, nyei domh mienh mv buatc yie, yie bingx jienv zoux. Nyei laangz zaangc mienh mv buatc yie, mv hiuv yie, mv baac yie bingx jienv zoux. Mv baac Singx Lingh buatc nyei. Mv baac Singx Lingh zoux gong yiem meih nyei hnyouv. Mv dauh Singx Lingh buatc jienv mbuo zoux nyei. Hnangv naaic mbuo maiv kuh baamz zuiz, maiv kuh baamz Tin-Hungh nyei leiz-latc, maiv kuh dorngc Tin-Hungh, weic zuqc Singx Lingh hiuv mi'aqv. Maiv kuh dorh Singx Lingh mingh laanh zanc zoux hnangv nor. Naaiv Singx Lingh zoux zorng-zengx bun tengx mbuo oc. Singx Lingh siemv mbuo nyei zuiz. Hnangv nor mbuo Singx Lingh siemv mbuo zuiz nor, mbuo za'gengh ndortv nzengc, mv maaih yietc nyungc aqv. Mbuo gengh kouv haic. Mv baac Singx Lingh mv siemv mbuo zuiz, mbuo sienx daaih, mbuo yaac zoux horpc nyei, ei jienv Tin-Hungh mingh, gorngv nyei waac mingh, ei jienv Ging-Sou nyei waac gorngv mingh, mbuo zoux nyei se mbuo nyungc-nyungc mbuo duqv longx. Mbuo tov nyei yaac mbuo duqv gengh duqv. Mbuo zoux nyei mbuo gengh buatc. Mbuo oix longc nyei gengh buatc, gengh duqv nyei hnangv nor. Mv baac Singx Lingh mv siemv mbuo zuiz hnangv nor. Yiem C oc, weic zuqc lungh ndiev mienh qiemx zuqc joux en, because the world needs salvation. We all need salvation. Mbuo lomh nzoih oix zuqc bangc naaiv joux en, oix zuqc duqv joux en. Mbuo oix zuqc longc joux en. Njoux mbuo zorc baengc fai njoux mbuo nyei naanc zingh haaix nyungc fai, njoux mbuo kouv zoc fai njoux mbuo jomc ga'naanh fai, njoux mbuo biaux cuotv zuiz fai, ziex nyungc njoux mbuo, njoux mbuo. Norm joux en naaiv, salvation naaiv oc, benx joux en. Da'nyeic nyungc, zunh haaix nyungc? Mbuo zunh haaix nyungc? What? Preach. Mbuo zunh oix zuqc zunh nyungc. Se dongh ih zanc naaiv oc, Gong-Zoh da'nyeic zaang naaiv 24 taux 36 yiemc wuov, bun mbuo zoux biauv nyei gong doqc mangc oc. Duqv la'kuqv doqc dangh naaiv yiemc Ging-Sou oc. Yie se mv an njiec naaiv mienh PowerPoint mv baac mbuo koi daaih doqc oc. Gorngv mbuo maaih ziangh hoc dangh mbuo nzuonx biauv mingh fai oc. Da'nyeic zaang 24 taux 36 yiemc wuov, njaaux taux mbuo hnangv haaix nor zunh nyei kuv fienx. Naaiv Gong-Zoh sou se benx Tin-Hungh nyei gong-zoh. Yesu nyei sai-gorx, Yesu nyei sai gong-zoh wuov, ninh mbuo zunh nyei jauv heuc Gong-Zoh sou. Gong-Zoh sou se maaih zunh nyei jauv gauh camv jiex. Hnangv naaic bun mbuo mangc taux naaiv zunh nyei jauv, jiu bun meih mbuo zoux biauv gong oc. Naaiv kang Ging-Sou yiem Gong-Zoh da'nyeic zaang 24 taux 36. Jiu-baang oix zuqc zaah haaix nyungc kuv fienx bun, jiu-baang oix zuqc zunh haaix nyungc kuv fienx bun dingx laaih nyei mienh muangx. Ninh gorngv, jiu-baang maaih i nyungc oix zuqc zunh bun mienh hiuv. Da'yietv nyungc, oix zuqc cuotv mingh zunh bun ganh dauh duqv zipv hiuv. Duqv zipv hiuv haaix nyungc? Zipv hiuv Tin-Hungh nyei njang-laangc, duqv zipv hiuv mbuo sienx nyei jauv. Yie sienx daaih gengh duqv longx, sienx daaih gengh duqv haiz maaih a'hneiv haic, maaih lorqc haic. Yie sienx daaih yiem 1980 wuov hnyangx wuov, gengh haiz njien-youh orn-lorqc haic, weic zuqc yie mbuo nyei maengc ganh nyungc mi'aqv. Meih mbuo ni yiem 2001 fai sienx daaih, yiem 2017, 18 sienx daaih, yiem 2001 wuov sienx daaih oc. Yiem 2020 naaiv sienx daaih. Hnangv naaic mbuo maaih camv buonc mienh oc, mbuo sienx naaiv, mbuo nyei sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc nyei hnoi mbuo mv la'kuqv, yaac mv dungx la'kuqv oc. Mbuo zaah mangc gaax wuov zanc wuov, yiem 2001 jiex mingh nyei wuov deix hnyangx naaic yie ndongc haaix kouv. Yiem 2001 jiex daaih mv douc naaiv yie ndongc haaix njien-youh fai aengx ndongc haaix kouv, mv ndongc wuov kouv fai yaac njien-youh fai. Naaiv mbuo zuqc zaah mangc naaiv deix jauv, se daaih gorngv mbuo zunh haih zunh mbuox mienh. Se gorngv mbuo mv zaah mangc, yie mv haih gorngv mbuox ganh dauh. Yie sienx daaih yie mv maaih haaix nyungc lorqc. Yie sienx daaih yie liemh mv hiuv haaix nyungc lorqc. Yie sienx daaih yie zungv maiv oix hoqc haaix nyungc, maiv hiuv. Ganh dauh naaic yie nyei gorx-youz naaic yie, mv sienx nyei gorx-youz naaic taux yie gorngv mv hiuv lorqc, yie mv haih gorngv mbuox meih, yie mv hiuv. Nyungc nor mbuo sienx Tin-Hungh se mv zeiz dongh wuov zunh mbuox mienh nyei wuov nyungc sienx Yesu mienh oc. Mbuo nyei gorx-youz naaic taux mbuo, mbuo zuqc camv zuqc, mbuo zuqc gorngv yietc joux mbuox ninh mbuo, mbuox taux ninh duqv zipv hiuv gorngv yie mbuo sienx Tin-Hungh daaih hungh hec aqv, mv zuqc daix jai dungz sipv mienv gaux aqv. Mv zuqc ndortv zinh nyaanh, mv zuqc mingh lorz sipv mienv mienh gaux aqv. Mv zuqc gorngv camv. Meih yaac sienx aqv maah. Gorngv ninh gorngv, yie mv gaengh taux ziangh hoc, fai, o, yie oix sienx aqv nor, baamv duqv longx haic. Aamen nor. Baac gorngv yie mv gaengh taux ziangh hoc, zuov dangh yie nyei die fai yie maa mbuo nzuonx seix mingh, yie mbuo daaih sienx nor, se ninh zuov jienv, mv gaengh taux ziangh hoc, Tin-Hungh gaengh heuc. Hnangv naaic mbuo zunh nyei jauv yiem naaiv oc, da'yietv zungv Ging-Sou nyei waac, oix zuqc cuotv mingh zunh. Da'yietv nyungc wuov oc, da'nyeic nyungc oix zuqc maaih Singx Lingh dorh mbuo cingx haih zunh. Oix zuqc cuotv mingh zunh bun mienh duqv zipv hiuv. Yiem naaiv deix Ging-Sou nyei waac, yie mbuox mbuo gorngv mbuo laengz nor, mbuo cuotv mingh zunh nor, mbuo zuqc maaih Singx Lingh dorh mbuo oc. Mbuo daux gaux. Haaix zanc professor njaaux gorngv yie mbuo cuotv mingh zunh kuv fienx fai cuotv mingh lorz mienh sienx Tin-Hungh fai cuotv mingh tengx mienh daux gaux nor, yie mbuo yiem biauv yie mbuo daux gaux ndaangc. Yie mbuo zuqc yiem biauv daux gaux ndaangc liuz, yie mbuo cingx daaih haih mingh tengx ganh dauh, haih mingh zunh mbuox ganh dauh, ninh mbuo zipv mbuo nyei waac. Gorngv mbuo mv daux gaux nor, mbuo mingh nor mbuo yaac mv maaih qaqv. Hnangv naaic se maaih Singx Lingh dorh. Mbuo zuqc daux gaux bun Singx Lingh dorh mbuo. Naaiv jiex daaih mbuo wuov nyanc singx hnaangx oc. Yie tov nyanc singx hnaangx mbuo lomh nzoih oc, gapv jienv. Mv baac yie nyei Ging-Sou nyei waac, yie zorqv mv zuqc daaih. Nyanc singx hnaangx naaiv mbuo nduov, doqc yiemc Ging-Sou bun mbuo muangx oc. Naaiv se buo yiemc, buo yiemc, biei yiemc Ging-Sou lorqc, doqc bun mbuo muangx siepv nyei liuz aqv. Mbuo gorngv taux jangx nyei jauv, jangx taux Ziouv Yesu jauv oc. Yiem wuov Da'yietv Ko^lin^to 11 zaang 23 taux 26 yiemc wuov. 1 Corinthians chapter 11, verse 23 to 26. Hnangv haaix nor nyanc Ziouv Yesu liepc daaih wuov donx hnaangx? Naaiv deix Ging-Sou nyei waac oc, ninh gorngv taux 23 yiemc, weic zuqc Ziouv jiu bun yie nyei leiz yie zipv daaih yaac jiu bun meih mbuo mi'aqv. Se dongh Ziouv Yesu zuqc maaic wuov muonz, ninh zorqv njuov daaih. 24, laengz zingh liuz Tin-Hungh, ninh ziouc maeqv nqoi daaih gorngv, Naaiv yie nyei nziaamv, naaiv yie nyei sin, se weic meih mbuo. Meih mbuo oix zuqc hnangv naaiv zoux weic jangx yie. 25, nyanc liuz hnaangx, Yesu fih hnangv nyei zorqv norm zaanv daaih yaac gorngv, Naaiv norm zaanv se yie nyei nziaamv, liepc jiex nyei siang-ngaengc waac. Meih mbuo oix zuqc, meih mbuo haaix zanc hopv naaiv norm zaanv, oix zuqc hopv weic jangx yie. 26, meih mbuo haaix zanc nyanc naaiv norm njuov, hopv naaiv norm zaanv, meih mbuo bun cing Ziouv daic mi'aqv. Hnangv naaiv zoux taux ninh aengx daaih. Baulo gorngv nyei waac oc. Baulo gorngv, Yesu jiu bun ninh nyei waac, ninh aengx jiu bun mbuo. Naaiv se gorngv taux Baulo fin-saeng gorngv nyei waac. Yesu zuqc maaic wuov muonz, zorqv njuov nduov mbenc donx hnaangx daaih nyanc oc. Zorqv njuov daaih an jienv, zorqv wuom daaih an jienv. Njuov beiv taux Ziouv Yesu nyei sin, wuom se beiv taux ninh nyei nziaamv. Hnangv naaic mbuo hopv, mbuo nyanc njuov ndaangc hopv wuom nqa'haav, liuz beiv taux Yesu nyei sin caux Yesu nyei nziaamv. Se dongh naaiv aqv, bun mbuo bieqc hnyouv taux laangc ndaangc liuz mbuo daaih zorqv daaih nyanc oc. Nor mbuo bun nqoi oc, naaiv yiem naaiv norm nzormc oc. Mbuo cuotv daaih zorqv oc. Zoux yietc diuh laaih hnangv oc. Mbuo cuotv bung daaih oc. Fai mbuo maaih deix cuotv bung ndaangc, yiem bung nyei mbuo cuotv bung oc. Liuz yiem bung nyei cuotv bung daaih da'nqaang zueiz oc, duqv mv nziaauc zuqc doix duqv oc. Cuotv daaih zorqv nyanc oc, zorqv, yietc dauh zorqv norm zaanv oc. Mbuo zorqv zaanv daaih oc, nanv jienv liuz mbuo zuov doic oc. Mbuo zuov doic liuz mbuo hopv, mbuo nyanc njuov, mbuo hopv wuom oc, se benx. Zoux naaiv norm zaanv mbuo maaih i yiemc, i yiemc zeiv-mbuoqc zuqc maeqv oc, i yiemc njiengx zuqc maeqv. Daauh nzunc naaiv gu'nguaaic naaiv kang, mv dungx gaengh maeqv ga'ndiev kang oc. Liuz mbuo zorqv wuov njuov cuotv oc. Daauh yiemc gu'nguaaic naaiv plastic wuov oc, aengx zorqv njuov cuotv. Aengx liuz, aav dangh mbuo hopv wuom nor, mbuo guaan ga'ndiev kang aqv oc, maeqv ga'ndiev kang aqv, liuz duqv wuom hopv oc. Naaiv norm zaanv se maaih njuov caux jienv wuom nyei naaiv juangc jienv dapv. Janx zoux daaih bun mbuo sung nyei oc, bun mbuo hungh hec nyei. Hnangv naaiv bun mbuo zorqv njuov daaih mbuo jiex mingh zueiz jienv liuz mbuo zuov jienv doic oc, daux gaux. Mbuo zorqv daaih liuz yie daux gaux liuz aeqv, mbuo nyanc njuov. Dangh mbuo aengx daux gaux liuz mbuo hopv wuom oc hnangv nor. So everyone have a one cup. After that we sit and then wait until we pray and we eat and we drink. We pray for the bread first, and second we drink, and we pray for drink second. Nyanc singx hnaangx se nduov maiv aapv mbuo orqc. Se gorngv meih mbuo haaix dauh haiz maiv gaengh oix yaac maiv benx nyungc, gorngv meih mbuo haiz oix zuqc nyanc nyei nor, cuotv daaih zorqv orqc, se mv benx nyungc oc. Jiex leiz fai maiv jiex leiz orqc, da'faanh sienx Yesu, meih mbuo dingc hnyouv, meih mbuo bieqc hnyouv. Yesu, jangx Ging-Sou gorngv wuov, ding ziepc nzaangc jaax mi'aqv. Ninh nziaamv zuqc liouc cuotv, liuz bun cing gorngv mbuo hopv, mbuo nyanc naaiv, mbuo hopv naaiv. Yiem janx waac ninh gorngv, We remembrance the Lord's Supper allows Christians to remember and celebrate Jesus' birth, life, and ministry, death, and resurrection. Naaiv mbuo nyanc mbuo jangx taux Yesu yiem naaiv baamh gen, Yesu nyei cuotv seix hnoi. Ninh gorngv jienv mbuo jangx taux mv daan ding ziepc nzaangc jaax hnangv, mbuo jangx taux ninh nyei cuotv seix hnoi, aengx caux wuov ninh yiem baamh gen nyei ziangh hoc zoux nyei gong, aengx caux ninh nyei paan nangh nyei jauv, ninh paan nangh daaih daic liuz paan nangh wuov orqc. Hnangv naaic, mbuo daux gaux oc, daux gaux liuz nyanc njuov oc. Zaangc Diex Ziouv Yesu, Ziouv aah, dor-ziec meih en. Ziouv Tin-Hungh longx haic. Ziouv Tin-Hungh za'gengh zoux mbuoqc nyei sic. Ziouv Tin-Hungh za'gengh maiv maaih baamh mienh, maiv maaih baamh gen, maiv maaih haaix dauh ndongc hnangv Ziouv zoux nyei mbuoqc nyei sic. Baac Ziouv zoux nyei, yie mbuo zungv hnamv maiv zaaic nyei mbuoqc nyei sic, zoux bun yie mbuo zuoqc yie mbuo baamh mienh nzuonx, daic div yie mbuo yiem ziepc nzaangc jaax, daic div yie mbuo zuiz, teix yie mbuo zuiz, bun yie mbuo haih duqv gan longx meih Ziouv Tin-Hungh. Ih zanc yie mbuo haih duqv sienx meih Ziouv daaih, yie mbuo camv nyei, yiem yietc zungv yietc norm jiu-baang naaiv camv nyei, maaih ziex ziepc buonc mienh yie mbuo juangc jienv norm ziangh hoc yie mbuo juangc jienv nyanc singx hnaangx, zorqv naaiv deix njuov daaih nyanc. Ziouv Yesu nyanc div, Ziouv Yesu meih nyei orv benx yie mbuo sienx kaux meih Ziouv nyei naamh nyouz. Yie mbuo hiuv duqv Ziouv Yesu zungv zuqc daic yiem ziepc nzaangc jaax mi'aqv, div yie mbuo mi'aqv. Hnangv naaiv haaix dauh ih zanc bun cing yie mbuo nanv jienv naaiv deix njuov nyanc nyei mienh, yie mbuo oix zuqc jangx taux naaiv norm zingh nyeic, naaiv norm zingh en za'gengh hlo haic, gorngv maiv zaaic nyei zingh en nyei zingh nyeic za'gengh longx haic. Tov Ziouv Yesu Singx Lingh dorh yie mbuo nyanc deix njuov, yie mbuo daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Mbuo lomh nzoih nyanc oc. Mbuo nyanc njuov oc. Nyanc nyei njuov fih hnangv nyei, bun mbuo longc 3 second mbuo hnamv dangh mbuo nyei hnyouv oc. Mbuo nyei hnyouv, mbuo haiz hnyouv sung nyei, hnyouv henh, hnyouv longx nyei, liuz mbuo hopv wuom oc. Naaiv deix wuom, Yesu mbuox mbuo gorngv, benx liepc jiex nyei siang-ngaengc waac zoux bun meih mbuo oc, mbuo dauh dauh mienh hiuv duqv Ziouv Yesu liepc siang-ngaengc waac bun mbuo, se zoux mbuoqc nyei sic. Nor mbuo daux gaux oc, hopv naaiv deix wuom oc. Mbuo heuc singx wuom oc, singx njuov, singx wuom. Zaangc Diex Ziouv Yesu, Ziouv aah, yie mbuo dor-ziec haic meih en, bun yie mbuo hnamv taux oc, yie mbuo ziex dauh m'jangc m'sieqv ih zanc meih nyei dorn meih sieqv, yie mbuo zorqv hopv bou jienv naaiv norm zaanv, yie mbuo hopv naaiv deix wuom, biouv wuom div Ziouv nyei liepc nyei siang-ngaengc waac bun yie mbuo, bun yie mbuo haih jangx taux Ziouv aengx daaih nyei ziangh hoc. Hnangv naaiv zoux se weic Ziouv daic mi'aqv, zoux taux Ziouv aengx daaih bun yie mbuo jangx jienv duqv la'kuqv, bun yie mbuo haih nyanc singx hnaangx, haih kaux meih Ziouv Yesu dorh yie mbuo zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic, haih tengx yie mbuo zunc cuotv yie mbuo ziangh maengc, yie mbuo duqv ziangh maengc nyei jauv, yie mbuo dauh dauh bun yie mbuo maengc kaux wuonv meih Ziouv Yesu, duqv maengc longx nyei, duqv nyungc-nyungc yiem meih Ziouv ceix bun yie mbuo nyei nyungc-nyungc. Ziouv aah, yie mbuo laengz zingh haic, yie mbuo jangx taux Ziouv zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic oc. Yie mbuo hopv naaiv deix biouv wuom se jangx taux Ziouv nyei buoz-nziaamv liouc cuotv nyei. Zanc yie mbuo duqv hopv oc, yie mbuo dauh dauh yie mbuo zungv hopv deix wuom oc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Naaiv mbuo gorngv mbuo nyanc singx hnaangx se nqa'haav laai oc. Mbuo setv mueiz waac oix bun mbuo hiuv taux jaa yie gorngv wuov oc, Ging-Sou nyei waac se setv mueiz oix bun mbuo hiuv dongh naaiv norm ziangh hoc gorngv setv mueiz nyei waac wuov oc. Mbuo qiemx zuqc oc Tin-Hungh nyei domh qaqv yiem mbuo nyei maengc. Ih zanc naaiv da'yietv nyungc benx mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh nyei domh qaqv yiem mbuo nyei maengc dauh dauh tengx mbuo haih gan longx Tin-Hungh fai haih maaih qaqv nyei. Da'nyeic nyungc, yiem jiu-baang mbuo za'gengh horpc zuqc maiv dingh liouh nyei zunh mbuox mienh. Mbuo oix zuqc dunh nyei zunh mbuox ganh dauh wuov duqv hiuv. Da'faam nyungc, ih hnoi meih haiz liuz njongh yongh mingh zunh mbuox meih nyei gorx-youz fai meih nyei nzaangc doic fai muoz-doic, maiv dungx, maiv gaengh sienx Tin-Hungh wuov deix wuov oc. Maiv gaengh sienx Yesu nyei mienh. Aamen. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo oc. Se mbuo nyei Ging-Sou waac se mueiz mbuo naaiv oc.